Vawiin a kan thusawi tur hi ka atanga thu tha chauh sawi tih lampang a ni a. Nihin kan biatlang tar hngami cu ka in bia ṭha lawnglawng chim u sih ti si. Chu chu kohhran in a thupui a siam sa a ni a. Cucu Khrihfabu nih biatlang a tar ciami ka si. Nimahsela pastor te ka rawn a. Sihmanhsehlaw kan siate rawn a Khatiang khal hna lampang i thu kha chu Thursday leh Friday ah nasa takin crusade ah ka sawi tawh a. Kha bantuk phun kha cu nili zan le ninga zan ah ka chim cang i. In a hriat ka ring. Nan cinken ka zum ko. Khatiang bawk voina ka sawi leh chuan ni thum ngawt ka sawi dawn a. Kha bantuk bia rumro ka chim si ahcun ni thum si cang hnga. Chuvang chuan a thupui sawi tho siin. Cucaah a biatlang tar chim fawn ko ṭung in. Kawng dang atang a rawn sawi ka tum a. Phun dang deuh in chim ka duh. Cucu pastor te ka dil a. Cucu kan pastor le ka chim hna i. Chu lampang chuan vawiin an sawi kan tum dawn a ni. Cuka le hoih cun nihin i chim kan timmi cu si. Pathian thu hmun hnih mi lo chhiar ang. Pathian bia hmun hnih kan rel tuah lai. Hei hi Bible cang thupui a kan neih sa ni a. Hihi Bible cang biatlang kan tar cangmi kha a si. Jacob bung thum cang sawm. Jeim dal thum relnak pahra a si. Tihian a rawn sawi uluk deuh in. Tihin hun chim i. Ka atang hian. Ka pakhat in. Pathian fakna te. Pathian thangṭhatnak le. Pathian chawimawina te. Pathian thangṭhatnak le. Pathian thil ti theihna te kan sawi a. Pathian ṭhawnnak hi kan chim tawn i. Nimahsela cu ka tho atang chuan. Sihmanhsehlaw cu ka pakhat ṭhiamṭhiam cun. Mi sawichhiatna te. Mi thangchiatnak le. Mi chanchin chhia ringawt te. Mi congoihnak le. Kan sawi leh a. Cu bantuk cu kan chim ṭhan hoi. Tui pakhat atang hian. Tikhur pakhat chung hin. Tui bawlhhlawh pahnih a chuak thei lo. Ti phun hnih a chuak kho lo. Chuvang chun i ka kha. Cucaah na ka cu. Pathian fak nan cho hmang rawh a ti ni. Pathian thangṭhatnak ca lawng ah hmang tuah ti si. Johan a bung khat cang khat ah chuan. Johan dal khat pakhat ah cun. A tirin thu a um a. A hram thawk ah bia a um. Thu cu Pathian hnenah a um a. Cu bia cu Pathian he an um ṭi. Thu cu Pathian a ni a ti. Bia cu Pathian a si. Thu cu. Bia cu. Pathian a ni. Pathian a si. Cucu Bible in min hrilh a ni. Cucu Cathiang chimmi si. Kan Pathian tu chir Lalpan malsawm rawh seh. A Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Voina kan thupui atana kan siam duh cu. Nihin i biatlang tar ka duhmi cu. Read your Bible. I Bible chhiar rawh ti hi ka sawi duh a. Na Cathiang kha rel tuah ti hi si. Read the Bible ka ti lo a, read your Bible ka ti ni. Bible kha rel kan ti lo, na Bible kha rel kan timi si. I Bible ngei kha chhiar turin ka sawm duh che. Na Bible theng te kha rel kan fialmi cu si. Bible cun kan thinlung a khat hi kai na soi chin a ti a. Bible nih cun kan lung i a khat i a khatmi hi ka nih a chim tawn a ti. Poimaw em em si i thinlung a nge om ti kha poimaw ni. Na thinlung ah zeidah um ti kha biapi bikmi cu si. Tukin zing in thil soi tam ber tur ka hria a. Tu zing in nan chim tam bik dingmi ka ruahmi cu. Mizoram ah pawh kan soi tam a ni a. Mizoram zong ah tam bik kan chim tawnmi si. Joshua Van. Joshua Van kong a si. In soi tam ber dawn ti ka hria ni. Cucu uar ngai nan chim cio dingmi si lai ti ka ruat. Niza chaw kan ei lai pawhin. Zahan zan zan ri ai lio zong ah khan. Siamawng ah khan naupang ang ka ti lutuk a. Siamawng kha ngakchia boro ko lo ka ti. Chaw kan ei lai khan a tablet kha ti an hong a. Ro ei lio bak ah cun dakaw tablet kha ti hon ko cu. Chaw ei pa in en char char. Ei pa in dakaw he zoh cu. Naupang kha ang ka ti lutuk a. Ngakchia bawh te khi to a lawh taktak aw kan siamawng he. Naupang kha ang ka ti lutuk a ni. Ngakchia te dawh lawh cu. Kan thinlung a um zel hi. Kan lungthin ummi paoh hi. Kan ka in ta soi chin a ni. Ka nih a chim tawn. Na kum ah pawh World Cup in thleng dawn a. Kum voi zong ah World Cup hi ka han um lai. Kan ka in ta soi tam dawn a ni. Kan ka nih tam bik chim te ko lai. Read your Bible ka ti na chan cu. Na cathiang theng te kha rel kan tinak a ruang cu. Pathian thu nangmah a luh tam chuan. Pathian bia na chung i tampi a luh ahcun. I ka pawhin Pathian thu a soi tam dawn a ni. Na ka zong nih cu theu cu a chim ko lai. Hallelujah. Amen. I va en tam kha ngai Bible kha. Bible kha a tam khawh chung tam na zoh a hau. I va hmuh tam kha ngai. Na hmuh a tam a hau. Tunah hian CEBC Indiana in a in thil ti tha ka ti deuh chu. Tu lio CEBC nan tuahmi tha ngai ka ruahmi cu. Naupang ho Lai ṭawng in zirtir dan hi in thiam ka ti a. Ngakchia pawl kan fale Lai holh nan cawnpiak ning hi si. Hei toilet ah zun pa chiar tur om hi. Toilet restroom kal pa zong rel awk a um peng nan He ta ka mi zun te a khi. piang in ka chiar zel Kei a. zong ka zun fa te ka rel peng ve. Mo ti te. Mo ti te na. Ti te kha in zia kha ka chiar ani. Aw khan nan ṭialmi tete kha ka rel ve. Kan mit in a hmuh tam chuan. Kan mit i a hmuh tammi paoh hi. Kan thinlung a lut a. Kan lung ah a lut tam bik. Cucu kan ka in a soi ṭhin ani. Cucu ka na chuak lengmang mi cu si ko. Kan phone kan en tam chuan. Phone kan zoh tam paoh le. Khawvel thil kan en tam chuan. Vawlei thil kan zoh tam deuh paoh le. Kan thinlung a lut a. Kan lung a tampi lut. Chu chu kan soi thin ani. Cu kan kaan a chuak lengmang mi. Chuvang chuan tun hun poimawh takah hian. Cucu atu caan hi biapi bik mi cu. Read your Bible ti hi ka sawi duh a. Na cathiang kha rel ti hi si. Pathian thu hi chhiar ngai lo chuan. Pathian bia na rel bal lo ahcun. Sawi tur i hre dawn lo. Chim ding na ngei lai lo. Sawi tur i hre dawn lo ani. Na ngei lai lo. Thuthlung lui ah khan Pathian bawm an ti hi a um ani. Biakam hlun lio ah khan Pathian bawm ti hi a um i. A thlalak ka ti lang dawn emaw ka ti ka ti lang ta lo a. A hmanthlak i piah kan duh hna nain um ko seh. Hetiang deuh hlek in Pathian bawm khan siam a. Oh hi bantuk phun deng bang in Pathian bawm khan ser i. Ark of Covenant an ti a. Cucu biakam bawm tiah kawh a si. Cun cu bawm cu an zawn ṭhin a. Cu bawm cu an i zawn tawn i. Zawn an Bawm cu an zawn ṭhin a. An i zawn tawn i. Jordan lui an dai an tan dawn pawh khan. Jordan tiva an tan lio zongah khan. Cu bawm cu an zawn cuan. Cu bawm cu an i zawn ahcun. Tui zong zong a tawp vek a. Ti a cheu bak. Lei an kal ani. Leiro ah an kal tawn. Cu bawm atang chuan. Cu bawm chung ṭhiamṭhiam cun. Pathian ropuina rawn lang. Pathian sunparnak a chuak in a lang tawn. Melma nih na in do dawn pawhin. Ral an tuk lai zongah. Cu bawm cun zawn a. Cu bawm ṭhiamṭhiam cun a zawn i. An neh mi lo tur pawh. An tei khawh bak lo dingmi zong. Cu bawm cu a tel chuan. Cu bawm ai tel ahcun. Pathian ropuina lang ṭhin a. Pathian sunparnak a lang zungzal. Hnehna an cang ṭhin a ni. Teinak an hmuh zungzal fawn. Cu bawm cu Pathian a rawn cheng ṭhin a ni. Cu bawm chungah cun Bawipa a rak um i. Cu bawm chungah cun thil pathum a um a. Cu bawm chungah cun thil phun thum a um. Pakhatna cu. Pakhat cu. Aaron a tiang an dan i. Aaron ṭhiangṭhunh kha si i. Lo chingchiah ro aw. Kha philh hlah mu. Pahnihnak cuan. Pahnihnak cu. Mana an dan i. Mana kha si. Pathumnak cu. Pathumnak cu. Thusawm pek khan dan i. Nawlbia pahra lungpher kha si. Exodus bung 25 cang 21 ah cun. Exodus dal 25 hlekhat kan zoh ṭhan tikah. A bawm ah khan Pathian cu khoi ah ber nge ron chen ti a soi a. A bawm chung i thil pathum lakah a khoi theng ah hin dah Bawipa cu a rong um i a ṭum ti kha. A bawm ah cun. Cu bawm chungah cun. Thu sawm pek ah khan a rong cheng a. Nawlbia pahra thengte bak ah khan Bawipa a rung ṭum tawn. Pathian cu khoi ah nge chen ṭhin kan ti chuan. Bawipa cu khoika dah a um tawn kan ti ahcun. A thu ah cheng ṭhin a ni. A nawlbia a bia ah hin a si tawn. Thuthlung thar ah cun. Biakam thar ah cun. Thing a kilh hi Pathian bawm an i taw lo va. Thing i tuahmi le bunhmi le khenmi hi Pathian bawm si ti lo. Nangmah le. Nangmah le. Keimah hi. Keimah hi. Pathian bawm cu kan ni a. Pathian bawm cu kan si ko. Pathian inn cu kan ni a. Pathian inn cu kan si ko. Hallelujah. Amen. A bawm ah cun. A bawm ah cun. A thu ah Lalpa cheng. A bia Bawipa um. Nangmah kha Pathian bawm i ni. Nangmah thengte kha Pathian bawm na si. Nangmah khan. Nangmah khan. Pathian thu i dah lu ngai lo chuan. Pathian bia na khumh tam lo ahcun. Pathian thu i dah lu ngai lo chuan. Pathian bia na khumh lo ahcun. Khoi ah nge Lalpa run chen ang. Khoika dah Pathian cu a rung ṭum lai nangmah ah. Pathian thu i dah lu tam chuan. Pathian bia a tam khawh chung tam na luhpi ahcun. A thu ah khan Lalpa run cheng dawn. Cu a bia ahcun pei Bawipa cu a um lai cu. Hallelujah. Amen. Pathian in min kai hruai tan tir hian. Pathian nih hruai hram rak ka thawk ah hin. Bible hi ka at chin ani. Bible hi kaa hruhpi bak. Ka kekawr ipte ah size lek khi ka nei a. Ka angki zal rang rup te ka nei Bible chiahnak. Ka kalnak piang in Bible hi ka ak ani. Ka kalnak pau ah Bible cu kaa sen peng. Lekha ka zir pon ka ak a. Ca ka cawn zongah kai ken i. Na ka thawhnak pawh ka ak a. Ka rianṭuan la hmun zongah kaa ken i. Tuna kan hun nawl phone kan phorh ang hian. Atu i phone kan i ken i kan chaw ah kan zoh lengmang bantukin Bible kai tlaih bak. Ka awl hlek cun ka Bible hi ka la chuak. Ka man fate Bible ka zoh peng. Ka chiar ring chin ani. Ka rel peng. College ka kal lai cun min min nui zat ka hlo. Siang le run kal lio zongah min an ka nih lai ti ka phang i. A kawm hi ka thlak a. A phaw ka thlen i. Diary ang in ka kawm hi ka. Diary bantukin ka thlen i. Chiar ring ka duh vang ani. Rel peng ka duh caah a si. Ka chiar tam em em mai a. Tam tak tak ka rel ve i. Hun awl ah cu ka chiar reng ani. Caan lawng ka neih fate ka rel peng. Khati hun lai khan. Kha lio ah khan. Chanchin ṭha buli. Thawngṭha pali hi. Mathai, Marka, Luke, Johan hi. Mathai, Marka, Luke, Johan hi. Ka bai hat deuh vek zel. A zapi ti dih nga chan ka ba hat. En lo in ka sei chuak deuh vek thei sin. Zoh lo bakin ka rel khawh. Ka thiam hnem lutuk a. Ka rel kha tam tuk hringhran caah. Keimah hin ka lo bai hat a. Keimah an rak um dih. Zing ka thawh te hian. Zingka ka thawh ka zongah. Nihin cu Book of Marka kan sei chuak te ang ka ti a. Nihin cu Marka cauk pumpi ka rel tuah lai ka ti zoh loin. Ka thawh lim atang ka sei char char a. Ka thawh ka in ka rel lengmang i. Mahse Bible cu har a theihngilh ka nei a. Sihmanhsehl Bible cu a har ve hrimhrim i ka philh mi tawn i. Chuak a ka en le a. Ka kau i ka zoh ṭhan i. Ka hre chuak le a. Ka lung hong piang ṭhan i. Cuticun nikhat ah hin nikhat ah hin Marka bu hi en loin ka sei chuak thei ṭhin. Marka thawngṭha hi an ningpin zoh lo bakin ka rel dih khawh. Frederick ei Pathian in a hmang bik ani lo. Frederick hi Bawipa nih a hlei a hman si lo. A bawm ka ni a. A bawm cu pei ka si cu. Pathian thu ka dah lut tam. Bawipa bia cu pei ka chung ka khon hna cu. Ka Lalpa cheng lo thei lo ani. Ka khonmi a bia cu pei Bawipa um cu. Hallelujah. Amen. Zan khat cu prayer walk ka nei a. Zan khat cu pei walk ka ngei i. Kal pa in ka ṭawngṭai char char a. Kal pa in thla ka cam i. Tiang ka ṭawngṭai lai hian. Hiti thla ka cam cuahmah lio ah hin. Lehlam ah hian. Khat lei ah hin. Nu pakhat lum hi ka hmu a. Nu pakhat a ril ko mi ka hmu i. A lu hai emaw ka ti a. A lungmit rua dara ka ti. Chak deuh in ka va tlan a. A ran khawh chungin ka va zuan hnawh i. A lumnak ka zuk zuang thla nghal a. A rilhnak ah cun ka va zuan hnawh nik i. A umnak ka zuk thlen chuan. A umnak ka phak tikah. Ramhuai pa hi lo nia. Khuachi luh hnawh mi a rak si ai. Tichuan a kawchung ramhuai cu Jesuh a min ka zuk hnawh chuah a si. Jesuh Khrih min a chung khuasia cu ka ṭhawl piak tikah. A umzia cu. A sullam cu. Amah nih kan i tawh dawn khan. Amah he kan i tawh lai ah kan ton lai ah khan. Pathian thu ka pai hnem lutuk a. Pathian bia tam tuk a chung ka khon ruangah. Keimah han thlarau thianghlim in min chen chil nasa lutuk a. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a ka um hnawh ruangah. A kawchung ramhuai khan a hlau va. A chung i khuasia nih a ṭih cu ma kha. A lo tal buai kha lo nia. A siak vang kha rak si ai. Voi nih hin ka soi duh cu. Nihin ka chim duhmi cu. Nang poh Pathian bawm ini. Nang zong Pathian bawm na si. Nang poh Pathian inn ini. Pathian inn na si. Nangmah kan Pathian thu dah lut thin rawh. Na chung i Bawipa bia na khon kha happy mi si. Ti cun a thu ah cun Lalpa cu lo cheng thin. Na khon mi Bawipa bia cun Bawipa a rung ṭum lai. Hallelujah. Amen. A thu ah Lalpa lo cheng thin. A bia Bawipa um tawn. Read your Bible. Na Bible kha rel tuah. Bible chhiar hian a boring thin a. Bible rel hi a caan ahcun mi a sim ve tawn ti. A ngaihnawm lo va. Ngaih hna nuam tawn lo i. Kan hrethiam lo bawk ani. Kan theithiam fawn tawn lo. Nimahsela a poi lo. A poi lo, poi lo. A poi hrim lo. Voikhat cu keimah Bible ka chhiar nasa lutuk hi. Nikhat cu Bible ka rel tuk ah hin. Kan high school kal pui thin te reunion an ti a. High school student hawi le hna he hawikomhnak kan ngei tawn. Hei Mizoram ah pawh hin zu in hi lo ching lutuk a. Mizoram zong ah zudin ṭi hawi he zudin ṭi hin hmang tawn i. Tianga an party nang hin ka kal ngai lo. Hi bantuk hawikomhnak hin ka kal bal lo kei cu. Mahse ka cu class reunion an ti a vak in ka kal a. Sihmanhsehlaw sia hawi le he hawikomh a si ca ka kal tawn. Nimahsela zu kan lo in vek mai a. Asinain zu an din hna caah. Ka hriat sual lo chuan keimah chauh in zu ka in lo in ka hria. Ka palh lem lo ahcun keimah lawnglawng ding lomi ka si. Pathian thu ka chiar hnem ka ti kha. Bawipa bia tampi ka rel i ka khon. Vek lai khan. An rit lulh mat lio ah. Keimah ve thung chuan. Kei tu nih cun. Pathian thu in nung em em mai a. Ka chungah hin Bawipa bia hi mei bangin aa hlio ko. Timothy thon hnih bung li chang hnih. Timothy cakuat pahnih dan li pahnih ah khan. Thu cu hril rawh. Bia cu phuang ko. A hun ah te. A caan si zongah. A hun lo ah. A caan lo zongah. Soisel rawh. Phuang ko. Keimah han nung lutuk ani. Kha bia kha keimah a nung in a al. A hun ah cun hei tunah Pathian thu ka soi a. A caan a ti si tikah atu thawngṭha kan chim hna. Sihmanhsehlaw Bible chuan. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun. A hun lo ah pawh soi rawh a ti ni. A caan si lo i kan ruahmi caan zongah khan chim ko a ka ti. Party na hmun ania. Party nak hmun a si. Zuan ruai vek a. An ri hai dih i. Pathian cu soi na hun lo tak ning ka hria ni. Cu bantuk nuamhnak ah Pathian bia chim caan si lo ko khi lo nain. A hun lo ah Bible in soi rawh min ti a. Bible i a caan lo pi zongah chim a ka ti caah. Kan soi rengreng te hang ka ti a. Khoi van chim ko ne ning ka ti tawn hna. Ka thiante cu ka hrilh ta. Ka hawile cu ka thawh hna i. Local te u Pathian thu ka lo soi te hang ka ti a. Kha rak naih u Bawipa bia kan chim hna lai ka ti hna. Ka thianpa chuan. Ka hawipa nih cun. Frederick a hun lo thei lutuk ka ti a. Frederick a caan lai zoh thiam ve a ka ti. Cucu min ti lawm ani. Cu nih cun a ka lawmhter khun. A hun lo a ron ti chiah chiah. A caan lo a ka timi kha ka lawmh khunnak si. Bible a miang chiah chiah. Cu Bible bia theng bak si fawn. Ka soi dawn tho tho ka ti a. A ka chim ṭhiamṭhiam ko lai ka ti. I soi dawn cun zu te kan an dah ṭha ngen ti a. Cuti si ahcun zu hi kan chiah dih phot lai mu an ka ti. Ai dah ṭha su ka ti a. Ai um ko seh. Ti khan i hun lo zual ka ti a. Kha te khan Bible chimmi kha a dik khun lai. Chia ko ka ti. An bula Pathian tu soi cu nuam lutuk a. Cu lio i thawngṭha chim cu a nuamh khun ning khuaruahhar bak si. Bula soi ang vel hi niang. Nan sin i chim bantuk te khin ka ruat ko eh. Tawite chauh ka soi a. Tawite lawng ka chim. Hallelujah an ti sup sup a. Cuti bu cun an hallelujah chuak thluahmah i. Zun rui to vang khan ia. Rit pah he hali van me cu thaw tuk ko. Tawite ka soi a. Tawite ka chim nan. Amen an ti a. Amen bak an i foi tuk i. An au ring ta lutuk a. An thawng a thang chin lengmang i. Thu ka soi thei tawh lo a. Thawngṭha ka chim kho ve ti lo. A tawp ah i hlan na ka siam a. A donghnak pum apnak ka tuahpi hna. An i hlan cak a. An zapi an i ap dih fawn. Kan lawm hman te reng nen. Kan lawm hman te reng nen. Kai lawmh tuk man he zei. An chuak phei cu. An chuah an ṭin tikah cun. Zun in le vek. An zapi an ri dih ṭhan ko. Ka Pathian tu soi ka khoi a nge thawk pawh ka hre lo ani. Khoi ka ta ka Pathian bia chimmi kha a ṭuan hnga aw ti ka ruat fawn. Nimahsela thla hnih hnu velah Sihmanhsehlaw thla hnih hnu tu ahcun phone call ka dong a. Phone call ka rak thei. Hmeichhe pakhat hi mi rawn phone. Nu pakhat nih a rak ka chawnh i Ṭap chungin mitthli he ṭah bu in Frederick ei ni ti a. Frederick na si maw a ka ti. Mahni a party na tui deuh a Pathian thu sawi kha ni Kan hnulei party nak i thaw ngai biachim mi kha na si maw a ka ti. Thiam deuh min ti lo a. Na thiam zong a ka ti hlei fawn lo i. Tui deuh min ti nei. Na chim a thaw na ka thaw a ka ti. Ka thin ka rim khop mai. Ka thin ka hung ngai. Aw ni e ka ti a. Sia ka si ko ka ti. A ṭap chunzawm le a. Cun a ṭap thluahmah rih. Ka pa hi tuna ICU ah um mek a. Ka pa hi atu an ICU ah a um lio zohkhenh lio mi si. A thin hi che vek A thin aa rawk dih i. Doctor in sanin paw dai lo vang. Sibawi nih tu zan zong hi a nguh lo kho men in ka ti. Ṭap chungin ron ṭawngṭai rawh min ti a. Ṭah bu cun thla rak ka cam piak aw a ka ti. Hospital ah ka tlan phei ta ni. Si-inn ah khulrang in ka tli colh. Ticun ICU ah ka lut a. ICU ka phan i A pa cu ka ṭawngṭai sak. A pa cu thla ka cam piak. A dam dawn ti ka dong ani. A dam lai timi zumnak keimah a rak phan. Ticun ka chuk thlak le pon midang bul ah ka soi a. Cun ka chuak tik zong ah midang sin ka chim ve i. Doctor in thi tur a ngai cu. Sibawi nih thi ding a ruah cangmi cu. Mak em em in a tu ka ron harh chuak a. Khuaruahhar bak in a thaizing ah lung hong fim A ai. kar le hospital a chuahsan ani. A hmaizar ah si in a chuah ta. Hallelujah. Amen. Cu pa cu a zui nasat avang ah a thin che vek tawn i a. Cu pa zong cu zudin tuk ruang i thin rawk timi kha si. Cumi atang cun a piang thar ta. Cuka bak cun hrin ṭhan ai. An kawhhran pa ho ah khuaitu ni tawn i. An Khrihfa upa ah upa ṭha ngai hong si. Unau ka soi tum in kha thiam em. Dawtmi le hna atu ka chim duhmi nan theithiam maw? A hun lo ah party na hmun ah Pathian thu ka soi kha. A caan lopi ruahmi thawngṭha ka chimmi theitlai dawh si cu. An chungkua pianthar nan Pathian malsawm. Cucu an chungkhar ca hrin ṭhannak in theipar a chuak. Amen. Pathian thu cu soi rawh. Thawngṭha cu chim ko. A hun ah co ni lo. A caan lawng ah si lo ve na. A hun lo ah baw soi zel. A caan lo zong ah chim chih ko. Cu tu cu Pathian thu nangmah i dah luh a ngai ne. Cuti si ding cun na chungah Bawipa bia tampi na khon a hau. Pathian thu cu in chiar a. Pathian bia nan rel i. I hrethiam lo va. Na theithiam lo i. Story ang i ti a. Tuanbia bantuk a si na ti. I ti lo bawk a. Ngaih nuam zong na ti hlei lo i. Bible chiar chuai tum a. Bible hi a zapi in chiar din rel in rim timi. Genesis hi chiar chung a. Genesis na rel ahcun. I la thai thlap thlap a. Cucun na ri na heh tiah na hmah thai. I la note ve thlap thlap a. Note na tuah thluahmah i. Exodus ah poi la ṭang hram. Exodus zongah khan naa zuam hram hram i. Numbers ah poi ci ṭang thei tawh lo. Number bang zong na hong ba pah cang i. I chiar zong lo le chin ani. Na rel thlu tawn lo ti. Sihmanhsehlaw Bible kan chiar a kan hriat thiam lo hi. Sihmanhsehlaw Bible kan rel kan hngalh thiam lomi hi. Pathian ropuina sin. A sunparnak pe rak si cu ma hi. A fimnak rak si. Pathian ropuina sin. Pathian lianhngannak rak si. Zaangfah tein hi chim ṭi hna usih. Logos. Logos. I soi ho ang ule. Chim ṭi hna usih mu. Logos. Logos ti u. Logos. Logos. Rhema. Rhema. I hriat lo kha chu Kawl ṭawng ani lo ni aw. Okay, okay. Sikcha, sikcha. Logos Rhema a um ani. Logos timi le Rhema timi a um. Logos um zia chu. Logos ti sullam cu Greek ṭawng ani a. Greek biafang a si. Ye Bible i chiar a. Bible na rel i Um zia hriat miah lo hi. A sullam na hngalh khawh bak lomi khi si. Logos chu ni. Cucu logos a si. Cu um si hre miah lo i lo chiar hram hram. Sullam hngal lo in na rel hram hram mi kha. I mamawh hun tak ah. Na herh tik caan ah. Thlarau thil in na ron ti nun sak dawn. Thiang Thlarau nih na chungah a nunter lai i. Cu ta cu rhema cu ni. Cu a hong nungmi tak cu rima. Hallelujah. Amen. Rima nei tu chuan. Rima ngei ding cun. Logos neih phot a Logos ngaih phot a hau, ngaih ta hau. A sullam na hal men lai lo. Ngaihnawm ti mi lo ni thiar dawn. Ngaihnawm zong na ti men lai lo. Sihmanhsehlaw Thlarau Thianghlim in. Sinain Thiang Thlarau nih. I mamawh hun ah tak. Na herh tikah khan. A ron ti rima dawn ani. A ron rima ter lai, a nunter lai. Hallelujah. Amen. Cu tu cun logos i thiar a ngai. Cucaah cun logos timi ṭialmi bia kha na rel ta hau. Ete rima thlen to chuan. Rima a phak tikah cun. Thil ropui ron thleng ṭhin. Khuaruahhar thil in ngan a phan lai. Pathian a thawh ropui lo thleng ṭhin. Pathian kut sak a lang lai. Tumkhat cu camping kan nei a. Nikhat cu camping kan tuah i. Kan camp ah hin mi pathum an run lut a. Kan camping ah hin camper pathum an rak lut. A first night ah chuah le hngal an tum an. An khat lak an lu ni bak a chuah ṭhan an tim. Tichuan kan security te nan dang thei lo va. Vengtu hna nih an kham kho hna lo. Tichuan speaker nangman va soi rawh an ti a. Speaker zaangfat nangmah tal va chim hna an ka ti. Ka va um ta. Ka va dawi hnik hna i. Pathum cun ka va dang ani. An pathum cun ka va kham hna i. Chuak lo hram ro ka ti a. Chuak hram hlah u zaangfah ten ka ti hna. Mipa chuan. Pa pakhat nih cun. He camping ah hin ka beisei ka hmu lo a ti a. Hi camping ah hin ka ruahchanmi ka hmu lo a ti. A bulah chuan. A sinah cun First night ani hi. A zan khat ta lawng si rih te hi ka ti. Kar khat chung om rawh. Zarh khat tal cu hngak ko rih ka ti. Pathian a khoi ang che ka ti a. Pathian nih an tong lai ka ti. Mahse mipa chu chuak lui ani. Sihmanhsehlaw cu pa cu a ṭin ko. Nimahsela hmeichhe pahnih cun i om leh ang an. Nu pahnih tu nih cu um ko rih usih an ti i. Nimahsela zun rui reng mai. Sihmanhsehlaw an ri ping i. Ka thusawi lai pawh min ti buai ni. Ka biachim lio zongah hin na nawn ka pek tawn. Keimah zaw khi ka beidong tawh a. Keimah tu hi ka lung a dong tuk i. Nimahsela mitder Bartimai chungchang ka sawi a. Sihmanhseh mitzaw Bartimu kong kha ka chim. Mitder Bartimai chanchin ka sawi lai chuan. Cu kong ka chim lio ah cun. Cu thu cu. Cu bia cu. Thlarau thiang in a ron ti rima ta nih. Thiang Thlarau nih cun an chung a nunter tikah. Inkhawm zong zong cu Lalpan a khawih ta vek mai a. A khawmmi an dihlak in Thiang Thlarau tongh hna i. An zurui lai paoh cu Lalpa Thlarau in a khawih ta. A ri liomi zong cu a tongh chih hna i. Hmeichhe pakhat cu chuat a tlu top mai. Nu pakhat cu ṭuang a bak ah hin ai teng bak ko cu. Inkhawm ban pan a hawl thei lo va. Khawmh ṭian zongah ani ṭin ve kho ti lo. Kan zawn haw ni. Cun kan i zawn hna. Ai ah chaw kan ei cun a ron ṭap chuak ta. Zanriah ei lio ah cun ṭah buin a hung chuak i hung tho i. AIDS kan i a. AIDS zawtnak ngeimi ka rak si ka si ti. Damdawi hi thlali vel ka ei tawh lo. Si si hi thlali ka ei ti lo. Cumi avang cun ka taksa i chel lutuk a. Cu ruangah cun ka pum aa rawk dih. Chaw ka ei cun ka luak zel a. Rawl ka ei tikah ka luak a chuak lengmang. Mahse cun ei chaw ka ei le thei ti a ṭap ta. Sihmanhsehlaw atu ahcun rawl ṭha tein ka ei kho cang tiah a ṭap. Kem kan chuah thla thum hnu vel ah kan inn ah hmeichhe pahnih an run leng a. Kem a dih hnu thla thum hrawng ah khin nu pahnih ka inn an rak leng i. Min la hriam an run ti a. Nang ka thei ti maw saya an ka ti. Ka van hre tawh lo cheu em ka ti a. Kan thei ti hna lo ve ka ti hna. Cu hmeichhia cu ka danglam tawh em an hi ti a. Cu nu nih cun kai thleng dih cang saya ka ti. Inn kem a lut zurui kha ka ni a. Nan camping a rak lut mi zurui kha pei ka si cu ka ti. Thlarau Thianghlim in a khoih kha. Thiang Thlarau nih a tongmi nu te kha rak si. Kem kan chuah hnu ah khan ka thisen hi voi thum ka test tuah a. Camping dih hnu ah kan ka thisen hi voi thum kai test cang a ti. Doctor ten keimah AIDS an hmu tawh lo va. Sibawi te nih ka chungah hin AIDS hri an hmu ti lo ti. Negative result nen ka ron kal ani ti a. A um bak ti lo timi he ka ra. Amah khan in. Amen. Unau tu Pathian thu a ron rema chuan. Pathian bia rima tiah a hong nun tikah. AIDS pon dam a. AIDS zawtnak hrik zong an dam. Cancer pon dam a. Cancer zong a dam. Zurui pon tlawm. Zuri zong an i thleng. Cuah cun nangmah logos ei lak lu kha. Cucaah na chung in logos na khonmi te kha. Thlarau Thianghlim in. Thiang Thlarau nih. I mamaw hun a ron tinung. Na her tik caan i a nunter te tikah khan. Read your Bible. Pathian ṭhawnnak lai rel ko. Rel ko. Kan Mizo Bible lettu te zing a mithiam tak hi hmelhriat kan nei a. Kan Mizo Bible lettu mifim thiam kan ngeihmi hna lak i pakhat. Greek ṭawng a chiar thiam a. Cupa cu khuaruahhar bak si Greek holh a thiam dih. Hebrai a chiar thiam. Hebrew a rel khawh dih. Aramaic a chiar thiam bawk a. Aramaic a thiam dih fawn. English a thiam hle bawk. English a thiam tuk fawn. Mizo ah chuan mithiam kan nei ni. Mizo ah cun mifim thiam kan neih bakmi kan uar takmi si. Ka bula soi cu. Ka sin a chimmi cu. Zing khat cu kan inn ah hin thingtlang pa hi ron leng a ti. Zing khat cu lai kek pakhat hi ka sin a rak leng. Ipte lian deuh hi ron aka. Zalrang ngan pi khi van i bei. Mi ron kawk sok mai a ti. A kutdong a hon ka sawh i. Bible version thar ron chuak hi. Bible leh tharmi a rak chuakmi hi. In ti dik tawk ka rin nen. Nan ṭha tuk in nan leh cikcek cang tiah ka ruah nain. Ega tenge la ti dik lo mi ron tia. Zei ruangah dah mi hi nan palh lengmang ko e ka ti. Kei mi thiam ka nia. Kei hi mifim thiam aiza ai te bak mi ka si ve. Thingtlang pa khan. Kha lai Laitlang pa kha. Ka ti ti dik lo mi ron ti ni. Zei ruangah dah nan palh lengmang ka ti. Ka in ngai tlawm rui hram hram ha ti. Ka thin i a hung i sihmanhsehlaw kai sum peng. Ani cun ka pu khoi lai nge kan ti dik lo ka ti a. Cuti si ahcun ka pu khoi ka zawn khi ta ka palhnak si hnga ka lemi ah hin tiah. Ai te mi a Bible cun la chuak ta. A zalrang buampi chung i a Bible kenmi kha a hun chuah i. Ka en hin a chia ṭhang ti ka hria ti. Ka zoh tikah Bible zoh ah hin a rel taktak ve ko ti ka fiang. Awlsam deuh mai na duh lai hi ron keu a. Fawi tein a duhnak zawn ka hon keu phok i. Kha Abraham an Isak a Moria tlang a hlan dawn lai kha. Abraham nih Isak Moria tlang i a pekchanh lio ah khan. Jehovah Jireh kan ti ṭhin. Jehovah Jireh ti tawnmi kha. Kha kha Mizo ṭawng ah cun Lalpa tlang ah ngaihtuah an ni ang tin kan. Kha kha Mizo holh ah cun Bawipa tlang ah kha na si lai tiah ṭial si. Ti dik lo a ron ti a. Hihi nan palhnak a si tiah ka ti. Engte kan ti dik lo ti hriat ti ka zawh cu. Cuti si a zeidah ka palh ko ti an chim khawhnak a ruang chim tuah ka ti. In translate dan le. Nan leh ning hi. Ka don dan ei mil lo. Ka hmuh ning ka co ning aa lo lo ti. Nan leh ning ka thlarau co ning aa lo lo te ka ti. Tikhan i ron hrilh a. Cutin a ka chim ko cu. Engtia lehlin tur nge tiin ka zawt a. Cuti si a si ti theng na ka leh kun ne lai tiah ka hal. Ngaihtuah an ni ang in ti a. A si men lai si lai tiah nan ti. Lalpa tak ah ngaihtuah an ni tawh tiah dah tur. Bawipa tlang thiang ah cun khan dih cikcek cangmi a si tiah ṭial ding si. Engti hriat ka ti a. Ziah cun theih hlei ka ti. Tiang chuan ka dong alawm a ti a. Cucu ka hmuh ning pei si cu ka ti. Nimahsela ka hnial duh tawh lo va ti. Sihmanhsehlaw ka al huam ti lo. A haw leh ta. A ṭin i. Chaw ka ei kham chuan. Rawl ka ei dih tikah. Ka library ah ka lut a. Library ah ka lut ve i. Hebrai ṭawng upa chu ka en ta. Hebrew holh upa khermei cu ka han rel ṭhan tikah. Jehovah Jireh hi. Jehovah Jireh timi biafang sullam hi. Lalpa tlang ah ngaihtuah an niang ti lo ni miah lo va. Bawipa tlang ah tuaktan a si lai ti Lalpa na ngaihtuah fel tawh ti dah tu. Bawipa nih a khan dih khitkhet cang ti tu in leh ding si ti. Ka tlawm ta roi roi a ti. Ka nun ka lung ka ṭhum thluahmah ve. Pathian thu hi finna vang a hriat thiam ani lova. Cucaah Pathian bia hi fimnak ruangah hngalh khawh a si hlei lo. Lehkha thiam a vang a hriat thiam ani lova. Cathiam ruang zong ah hngalh khawh a si hlei fawn lo. Thlarau thirim atang cho hriat fiah thei. Thiang Thlarau sin lawnglawng in theih khawh a si. Hallelujah. Amen. Thlarau thirim in a duh phot chuan. Thiang Thlarau nih a herh ti ahcun. Peter fing lo te pawh hrilhfiah thei. Peter ah tunglung sungmi hmanh nih khin a theih khawh. Tia Pathian thu kan en a kan hrethiam lo hi. Pathian bia kan zoh i kan hngalh khawh lomi khi. Pathian ropuina ni. Pathian sunparnak biathli a si Thlarau cu. Thianghlim atang cho hriatfiah thei. Thiang Thlarau thawng lawnglawng in theih khawh a si. Hallelujah. Amen. Kei pon Bible ka siar hian. Kei zong nih Bible ka rel tikah. Logos in ka siar tam lutuk. Logos biafang in ka rel tuk i. Ka hriatthiam lo hi ka siar tam lutuk. Ka hngalhthiam lomi hi tam tuk ka rel ve ko te ko. Ka ka mamawh hun ah tak. Sihmanhsehlaw ka herh tik caan ah khan. Thlarau Thianghlim in. Thiang Thlarau nih. Mi ron ti rema sak hi. A hon nunter ṭhan tikah. Hallelujah. Amen. Cu thunung a lo thleng tawh chuan. Cu a nungmi cu hong phak tikah. Min ti chak ṭhin a. A ka ṭhawnter tawn. Min ti dam leh ṭhin. A ka damter tawn. Harsatnak kan tawh pawhin. Harnak kan ton tikah. I chauh ngawih ngawih ṭhin a chan cu. Na zaang a bat tik tuk zongah. Counseling i kal a. Counseling kan i kal i. Mi i soipui a. Mi na cawnpiak tawn hna i. I dam zo lo. Na dam kho hlei lo. I mamawh cu. Na herhmi cu. Nangmah Pathian thu nun a ngai. Na chungah Bawipa bia nun kha haumi si. Khawvel huap poah. Vawlei huap zongah. Gospel camping lian ber te zing ami hen speaker kan i tuah. Gospel camping ngan bik lak zong an speaker ka si bal ve. Cu camping ah cun. Cu camping ah cun. More than 10,000 people camper ah ron lut ani. Thongriatnak tam bak camper an rak lut ve. Voi khat ah kan riak ani. Cikhat lo bak ah thongriat hlei tam minung cu kan riak hna hun Khawvel khat ah ah. maw cu ai tam cu an luh vak. Vawlei pum zong ah cun ak tam an um ka zum lem lo ti ko. Kan chaw in line chung cu rei ani. Kan rawl ei chung man hi sau tuk hna kan hau. A rau khawh ning. Kan ti in chung pawl rei lutuk. Kan ti din chung man hi sau tuk kan rau. Ka cu speaker kan ia. Cu ka cun cawnpiaktu saya ka si. Mi tam tak cun a van ropui em a van ropui em an ti a. Mi tampi nih cun ah khuaruahhar ko muan ka ti. Pasal mi then ka cu mino soisel char char buk. Cu lio ah cun mi cheu nih cun he an ka thangchiat fawn i. Rong kan bawl lai cu ningah mah ka ngai lo ani. Thawngṭha chim lio zei pipa ka ruat lo. Mahse camp a zawh chuan. Camping a dih hnu tu ah khan. Social media kha ka lo chiar tam mah mah. Social media kha tam ngai ka hon zoh ve tikah. Kha min soisel kha keimah rilru a lo lut ani. Kha mi nih an ka thangchiatnak bia hna ka chung hong lut ciammam i. Ka nu ṭawngkam in min ti rilru na hle bawk a. Ka nu a ka hringtu ka nu biachimmi ka lung a fahter fawn hoi. Mittui tla chungin. Ka mitthli hi a tla i. Nang cun an soisel cu engah mah i ngai lo ni maithei. Ṭah buin nang nih cun mi nang thangchiat ah zian rel lo si men lai. I nu tan cun an na lut tuk ka ti a. Na nu ca tu ah cun a fak tuk tiah ka nu nih a ka ti. Cucun ka thinlung a ti na ni. Cu nih cun kan ka lung a fahter khun e. Christmas dawn lai kha ni a. Christmas lai te kha si i. Khawvel huap po camping lian ber hun lai te zing ami speaker hna thok zong. Vawlei huap hmanh ah camping ngan bik timi speaker pakhat dirhmun ca har bak mi si. Sihmanhsehlaw inn kan haw khan. Sihmanhsehlaw inn kan ṭin tikah. Ka thlarau hi a chau va. Ka thlarau hi a ba tuk i. Theihtawp in Pathian rong ka bawl a. Ka tha um dihlak in Bawipa rian ka ṭuan ve i. Min soisel reng tho a. Thangchiat an ka ngol hlei lo i. Pathian rong hi ka bawl tawh lo mei ang ti. Bawipa rian hi ka ṭuan ti lai lo tiah ka lung in ka ruah. Kan ministry zong zong ti tawp vek ka duh a. Kan rianṭuannak vialte dih donghter ka duh ka tim dih. Kar hnih chung ka bedroom ka chuahsan lo ani. Zarh hnih chung bak hi ka ihnak ka chuah tak lo. Innkhan in ka chuak lo. Ka chung ka chung ka dam lo ve maw an tia. Ka dawng le nih a zaw ruan ka ti i. Ka bedroom ah chaw te min pe a. Ka innkhan chungah rawl an ka pek tawn i. Kan deacon ho pawn on kal a. Kan upa hna zong an ra i. Christmas ni ah pawh ka in khawm lo. Christmas ni zong kai khawm duh ti lo. Rong hi ka bawl tawh lo mei dawn emaw ni ka ti. Thawngṭha ka chim ti lai lo ti hna ka ruat cang. Tu poi mi ron hnem se min hnem zo lo. Mi zei nih an ka hnem dik zongah zeihmanh a ka cah santlai lo. Kan lu kha na lutuk ani. Ka lung hi fei bangin a ka chunh i. Nimahsela cuti beidong deuh a ka um lai chuan. Cu bantuk i zaang ngei lo i ka tluk ko lio ah cun. Logos a Pathian thu ka lo chia ṭhin kha. Ka rel tawnmi Logos Bawipa bia kha. Khum a ka mut lai chuan. Ka ihnak ih lio ah cun. Ka mamaw hun ah tak. Ka herh lio caan theng ah khan. Thlarau Thiang min a ron tir rima tan. Thiang Thlarau nih a hon nunter ciammam i. Isua tirko apostol te kha. Jesuh lamkaltu hna kha. Isua vang ah an tuar kha an lawm ṭhin. Khrih Jesuh ruang i an tem innak ah khan an i lawm tawn ti ka lung hong piang. Tuna ka torna hi. Atu i ka in cuahmah mi hi. Ka dawt soi vang an i lo va. Ka lihchim ruang ah si lo ve. Ka corrupt vang an i lo va. Ka corrupt ruang zong ah si lo ve. Isua rong ka bawl vang ah. Khrih rian ruang ah khan a si. Ka torna hi. Ka inmi a si caah. Ka lawm tur ani ti. Kai lawm awk a si lo maw ti ka lung ah chuak i. Cu bia nih cun ṭhawnnak a hon ka pek ṭhan. Amen. Tu ṭongkam mai min hnem thei to lo. Mi zei bia man an ka hnem kho ti lo. Logos a ka lo chiar kha. Ka chung i ka rak i khonmi Bawipa bia nih khan. Ka mamaw hun ah. Ka her tik caan ah. Lalpa thlarau in. Thiang thlarau nih cun. Rima ta mi. An nunter. Cu thu cu min ti chak le ta mi. Cu a nungmi Bawipa bia nih ṭhawnnak a pek. Amen. Bible kan chiar hian. Bible kan rel tikah. Buh cin te. Thlaici tuh te hna. Om sia ka hrelo ṭhin. A sullam ka hngal tawn lo. Beram vulh te. Tu zohkhenh tuvulh te hna hi. Beram vulh te. Tuvulh te hna hi. Kel vulh te. Meheh vulh meheh zoh te hna hi. Om sia ka hre ngai lo ani. A sullam ka hngal bal lo. Ige om sia ka ti ṭhin. Zeidah a sullam si hnga aw ka ti tawn i. Isaac te kha. Isaac te hna. Ka chiar a. Ka rel tikah an kong kha. Thlaler ah. Ramcar ah. Ṭam a run thleng a. Mangṭam a rung phan i. Aigupta pem a tum a. Egypt ah pem a timi. Pathian in a phal lo va. Pathian a senh lo i. He thlaler ah hin. Hi ramcar ah hin. Buhchi tu rawh. Thlaici tu law. A le zan ka ṭiah tir a. A let zan thluachuah kan pek lai ti. Buh tu chanchin maw ka ti ni. Thlaici tu kong dara si ka ti. College ka kal lai hian. Sianginn sang run kai lio ah. America tang hian nu pakhat in mi ron phone a. USA nu pakhat nih a rak ka chawnh i. I thusoi ka lo en a. Na thawngṭha chim ka rak zoh i. Ka support duh che. Bawmh kan duh a ka ti. Tiin dollar za mi ron thawn ani. Dollar za har ka kuat. Remmo he ka hrilh a. Remmo hi ka chim i. A awi lo va. A zum kho lo. Tu man an thon lo ang che tia. Man an bawm lai lo, nin kuat lai lo cu a ka ti. I awi lo vangin engmah ka lei ve long che ka. Na zum lo ruangah zeihmanh kan cawk lai lo ka ti ve. Kan pahnih kan va la chuak a. Kan pahnih cun kan va ṭhauh i. Mi lo thon taktak a. Ang ka kuat taktak fawn cu. Engmah ka lei lo ni. Zeihmanh ka cawk piak ve lo. Cun a hnu ah cu cu mi ron bele a. Cu hnu ah cun a kuatu nih a ka chawnh ve i. College i kal zo ah. Sianghleiruun ka kal dih tikah. Pathian thu America ram ah i zir duh em? Pathian bia USA an cawn na duh maw ka ti. Keimah ka sponsor ang che. Keimah nih kan bawmh lai a ka ti. America ram ah Pathian thu zir kha ka chak lutuk. USA ram mi Bawipa bia cawn siang bawm le siang kai ka duh tuk i. Tichuan hna pawh ka thawk pa nga. Cun rian ka ṭuan pah lai i. Ka chungte pawh ka support thei ang. Ka chung le zong ka support khawh hna lai ka ti. Ka pa pon kal turin min duh a. Ka pa zong nih a ka duhsak mi si ma cu. Kei pon kal ka duh. Kei zong nih ka duh ve. Nimahsela cutia America kal ka tum lai tak chuan. Sihmanhseh America cu bang i kal ka tim lio ah cun. Buh tuh chungchang kha keimah ron rema ta ni. Thlaici tu kong kha ka chungah hung nung ṭhan ciammam i. Isak a pawh kha. Isak zong kha. An rethei avangin. An har ruangah. Aigupta pem a tum a. Egypt ah pem a timi. Pathian in a phal lo a. Pathian a senh lo i. Rethei mah seh. Har hmanh seh. Ṭam thleng mah seh. Mangṭam tlung hmanh seh. Pathian thu chi tiu rawh a ti a. Pathian bia thlaici tuh ti kha a fial tikah. A leh zan a ṭiak ta ni cu. A let zakhat in thluachuah pek ve. Keimah rema ta tlat mai cu cu. Keimah bantukin rima hi Isak nih a rak dong ve. Cu ah America ram ah Pathian thu ka ron zir lo va. Cucaah US ram ah hin val siang ka kai lo ve. Mizoram ram rethei zawk ah. Mizoram ram har deuh ah. Keimah hi chungkhua pawh kan rethei zawk na. Kanmah chungkhar zong sifahnak hmun ah. Pathian thu chi ka tu char char a. A nungmi Pathian bia thlaici cu ka tu thluahmah i. Sihmanhsehlaw Pathian in mal a sawm ta. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thlawh a chuah i. Nasa takin a ra. Khuaruahhar in theipar an chuak. A hun tak ah si in hnen ka rung kal tho ani. A caan te in hin na sin ka phaknak si. Amen. Unau cu cu thu ka hrilh tu na chan cheu cu. Cu bia ka chim tu nak a ruang cu. Pathian aw ka hriat na kha. Bawipa aw ka theihmi kha. Buh chi tu atang ani. Thlaici tu in taka aa thawk cu. Pathian thu story lo ni lo. Pathian bia hi. Thlarau Thianghlim a ti nun chuan. Thiang Thlarau nunter tikah. Keimah nih omzia lawm thin ani. Kanmah sullam khuaruahhar ngei tawn. Amen. Cutiang nangmah a rema thei nan. Cu bantukin nanmah a nun ve khawh nakhnga. Logos in lo chia chin rawh. Logos hi tam khawh chung tam rak rel tuah u. Logos in lo chia chin rawh. Rak rel tuah u. In Bible keu sak cheu ka cha khop mai. Nan Bible hi check ka duh ngai. La in char te om ange aw. Aa benhmi aa sengmi na um la aw. Rel lo tuk ruangah maw hmaifa lam sual ti ka phang ko cu. Bawltu ni si la in car te um ange. Rianṭuan du si cung hna in aw na Bible a thar tuk sual la aw. Numbers bung ruk an tia. Number paruk rel hna usih han ti han kau nik i. Ai car te kha tia ti te ngai. Ah ben tuk ruangah he te bitak ten ke piak a hau. Thupuan om na te khan khelo nge. Biathlam um na la ka he biakam hlun an kawl lai cu. Rawngbawltu ah chuan. Thawng chimtu si ve ṭung ti. Hian an sawi ṭhin. Ti hin an chim tawn. I Bible a fai viau chuan. Na Bible a thian tuk ahcun. I thinlung a bawlhhlawh ang. Na lungthin a hnawm tinak si. I Bible a ṭop viau chuan. Na Bible a hnawm tuk ahcun. I thinlung a fai ang. Na thinlung a thiang tinak si. Amen. Hallelujah. Amen. Chuvang chuan. Cucaah cun. Read your Bible. Na Bible cathiang te kha rel ko. I hriatthiam lo pawhin chhiar zel rawh. Na theithiam lo zongah rel chih ko. Logos khan chhiar zel rawh. Logos kha rel thluahmah ko. I mamawh hunah Lalpa thlarau a ti rima dawn a ni. Na herh tikah Bawipa thlarau nih a nunter lai. Hallelujah. Amen. Sei tur ka hngah lutuk he lai. Chim ding tam tuk ka ngei. Thu sei ka thiam ka ti kha ka perang ti ka hlau lutuk a. Ka thiam kan ti hna ko ka lonh lai lo cu phang hlah. He Pathian tu rima hi ni damna pawl thlen thin na. Hi kan chim kan phuaimi rima hi si damnak a phortu cu. Rinna chuan. Zumhnak nih cun. Tlang a son thin. Tlangpi hmanh a thawn tawn. Faith can move mountain. Zumhnak nih tlang ngan pipi a hlonh tawn, a thluk tawn hna, a ṭhial tawn hna. Mizoram khua pakhat a rong kan bawl lai. Mizoram khua pakhat thawngṭha kan chim lio ah. Pulpit hma dam lo ka ṭawngṭai sak a. Pulpit hmai hin dam lomi ca thla ka cam piak tawn hna. Faith can move mountain ti kha. Zumhnak nih tlang a thawn khawh timi kong a si. Keimah run rema phun. Keimah cu bia cu hong nun tikah. Anih chuan. Anih cun. Kennedy Peak pawh son thei a. Cuti si ahcun Kennedy Peak khi tlang tlang pi khi a thawn khawh. Victoria Victoria tlang zong a thawn khawh ko lai. In ram mi nih kha ka soi aw hre lo su. Kan ram kong kan ram mi khamu kan ram mi khamu. Victoria Mountain pawh son thei a. Victoria tlang pi phanh khi thawn khawh ko lai. Faith can move mountain. Zumhnak nih cun tlang ngan pipi man a thawn khawh hna ti pei si cu. Cu bia cu keimah hong nung cia ba me. Mi taksa tumor pawh son bo thei. Mi tak pum chung a bo mi hmanh khi pei a hloh khawh cu. Cu Pathian thu rema chung chuan. Cu Bawipa bia a nungmi rima cu. Ka ṭawngṭai ta. Cu bia cun thla ka cam piak hna. Ka ṭawngṭai ta. Thla ka cam piak hna. Cumi zan cun mi 30 cu ka taksa bawkom a bo vek. Cu zan theng bak ahcun tak a bomi 30 an dam bak. He ko khan di kon ngei po. Hi Khrihfabu zong First night ah. A zan khatnak ah. A taksa bawk a ke hnga la. A tak chung i a bomi ka kek phut i. A dam na chan kha. A damnak a ruang zong. Pathian thu rima ka nei vang. Thiang Thlarau nih a nuntermi rima ruangah a si. Hallelujah. Amen. Pathian thu rima lo um to vang ani. Pathian bia rima nunter cang um caah a si. Ṭawngṭai dawn hian. Thlacam lai ah hin. Pathian thu tiam hi hriat a ngai. Pathian biakam hi theih bak a hau. Ni kha thiam em. Thei thiam maw? Pathian thu tiam hriat lo cun ṭawngṭai hi a powerful thei. Pathian biakam hngalh lo ahcun thlacam hi a vaivuan dih zeipi pa si lo. Keimah kan sei chelo ka nga. Keimah le keimah hi ka van i thangchiat ta lai. Kei cu thu tiam in ka rin om lo palh ṭhin a. Kei cu ka biakam ah hin ka zumh tlak tawn lo. Mizoram ah in Baptist missionary ropui deuh kan nei a. Mizoram ah in Baptist Khrihfabu missionary ngan ngai kan nei. Kum 70 a pel tawn hnu ah mission field a kal a dil a. Kum 70 a si hnu a tar hnu ah hin mission field kal hi aa tim tawn i. Baptist mission in an phal lo a. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih an siang lo. Interview lai in a ṭap a. Interview tuah lio ah hin a ṭah phai. A chuak duh lo a. Leng zong a chuak duh lo. Ti ngai nan hre lo a. A ruang hngal ti lo i. An la ringawt a. An lak ko missionary ahcun. Ring lo zing an tir ani. Rammui an thlai. Pathian a hmang em em mai a. Pathian a hman ciammam i. Kum 80 a pel hnu a ron haw le a. Kum 80 a si hnu ah a rak kir i. An long hmuak ani. An rak don i. An long hmuak na pawh ka tel ve a. Cu donnak ah cun kei zong kaa tel ve. A chanchin an soi cu min khoih lutuk a. A kong an chimmi laki pakhat a ka tong tuk hringhran. Mi cun ka pi ṭhutthleng ka lei sak ang che. Mi nih cun ka pi ṭhutden kan in cawk piak lai an ti. Ka pi TV ka lei sak ang che. TV kan in cawk piak lai an ti mi cheu nih. Te khan an soi sup sup ani. Te khan an chim lulh mal i. Engmah soi ve lo ka duh lo va. Kei nih le zeihmanh chim lo ka duh ve ṭung lo i. Pa khan. Kut tlaih pa buin. Ka pi. Ka pi. Rice cooker ka leng che. Rawl chuatnak cooker kan cawk piak lai mu ka ti ve. Ka ti ve. Ti chuan in. Cun. Cumi ka soi na hun cu. Cu ka ka chimnak caan cu. 2016 ani a. 2016 a si i. 2025 ani a. Atu 25 si cang i. Tun thleng ka la lei lo. Atu tiang ka cawk hlei fawn lo. Ka ka lawng an si. Ka thu tiam ah ka rin om lo. Ka biakam ah hin zumh tlak ka va si lo dah mu. Poi em em cu. A poi tuk khun mi cu. Thu ka tiam sak kha. Bia ka kamh mi kha. A la hre ring a. A philh lomi ka si. Min hmu piang in A ka hmu po leiba cawn na ka cawh peng. Ka hriat chuah hun lai tun te hi ni lei thei si lo. Ka theih ti ka cawk zong le a rem hoi fawn ṭung lo. Ka lei sak thei lo a. Ka cawk piak kho fawn lo ve. Aizawl in hmuh hi ka hlau ber a. Cu tikah Aizawl ah ka hmuh lai ti ka phang tuk i. Ka hmuh thut chuan. Ruah lo pi ka hmuh na sin. Ka pi ru thin ani. Kai thup tawn su. Tak tak ani chu chu. Tak tak si ma chu chu. Peter te ni. Peter breu te khi si. Mahse ka thutiam a ka rinawm lo vangin. Sihmanhsehlaw ka biakam zum awk ka tlak lo caah. Ka hlau em em a. Ka ṭih kho taktak. Voikhat chu thu ka sawi a. Nikhat chu thawngṭha ka chim ei. Presbyterian ah chuan pulpit ah hian a falin kan thu ṭhin a ni. Presbyterian ah chuan pulpit tu ah tuahmi phun dang a si pulpit ah kan ṭhu dan speaker hi mu. A rawn inkhawm a. A rak khawm ve chel ngali. A rawn lawn a. A rak kai i. Tiam i rawn vuan a. Ti bak hin a ka tlai i. Boya. Mai ton bak cun. Khoi ka rice cooker tur. Pate khoi ka hme ka ro chun la su um ne a ka ti. Ka pi. Ka pi. Tunge thusawi tur rice cooker keng ang ka ti a. Aho nih a thawr a chim pa in cu bantuk ro chun la keng lai ka ti. Ka hmuh ta chu ka tlan chhe ngei ngei ni. Ka hmuh bak ahcun tlik lawng ka rian ko hmin cu. Tha ka hne lo ani lo. Thazaang ka tei lo a si lo. Ka thutiam hmang a mi rawn nawr thin vang ani. Ka biakam ka tlin lo ruang tu ah khan a ka ṭihter ka si. Pathian in a kan ṭawngṭai pawh hian. Pathian sin thla kan cam tik zongah. A promise kan hriat chuan. A biakam kan hngalh ahcun. A promise hmang a kan ṭawngṭai chuan. A biakam hmang in kan chalh a si ahcun. Lalpa chu min chhang ngei ngei thin ani. A kan leh hrimhrim. Hallelujah. Amen. Pathian promise hi Bible ah a tam lutuk. Pathian biakam hi Bible ah tam taktak a um tuk aw. Tu dan dan in ṭawngṭai a. Nang cu biakam hngal loin pei na duh ning paoh thla na cam cu. Ṭawngṭaina powerful nei turin. Thlacamnak power ṭhawng hmual ngei ding cun. Pathian promise siar ṭhin rawh. Pathian biakam hi tampi na theih hau. Pathian promise siar ṭhin rawh. Rel tuah. Lalpa cu a thutiam ah ding hnget ani. Bawipa cu a biakam ah a ummi Bawipa. Cu a thutiam hmang in ṭawngṭai ṭhin ang Cu cu a biakam cherchan in thla cam lua. Read your Bible. Na cathiang te kha rel tuah. I Bible chia rawh. Na Bible kha rel tuah ngat. Ka thusawi ngaithla ṭhin in um a. Ka biachim thawng na chimmi ngai min um tawn. Hana pa te. Hana pa te hna. Siama thleng a pon ngaithla char char to dawn a. Sia thleng zong nih a ngaih thluahmah cang lai ti ka zumh. Right. Ngaithla char char to dawn a. Ngai thluahmah cang lai ti ka zumh. Tuna ka sawi khel lo chan pawh lo note down vang ania. Atu sung ah hin a note chawmah tiah ka zumh ko. I ron thleng tlai ti ka hlau lutuk a. Na rak phak tlai ti ka phang tuk e. Siama thleng an ka tong le tuma. Sia thleng nih hin ka hol le to tim cang tu hin. Ka tong tai na sa khop mai. Ka thin a phang kho tu thlan he ta ka sam vin. Kan hriat tur ka duh chu. Phil lo ding ka duh mi cu. Mi thusawi ngaihthlak ringawt in in ti chak lo tur. Mi thawngṭha ngaih lawnglawng rin in ṭhawn i tim hlah. Reverend Dr. Vanram Uk ka hria a. Dr. Vanram Uk kha na theih cio lai ti ka ruah. Kei pawh thusawi ka lo ngaithla ve a. Kei zong a thawng sim ka ngai tawn. Tlem tlem ka hrethiam. Tlawm tete ka theih ve mi um. Ka sawi duh tak a chu. Ka chim duh mi cu mah hei si. Mi tam tak hi. Mi tampi hi. Mizoram ah pawh. Mizoram zong ah. Ka Bible thu a chak tum hin tam ani. Ka Bible. Kal tlang a chak tum hin tam ani. Cawnpiakmi hmang i ṭhawn ai tim peng men um ve. Anmah nih Bible chiar peih si lo. Mah nih rel huam ṭung loin mu. Ka thiam em. Theithiam cang maw? I thusawi ka ngaithla a. Na thawngṭha chimmi ka ngai i. Ka muhil a ten tia. Ka hngilh i ka mit ku tho tuk hlan ka ti salam i. Fel khan in ti lutuk ani. Dik le fel a dik ti kho tuk i. Asi anmah nih Bible an chiar pei chung lo. Sihmanhsehlaw anmah theng le an rel huam ṭung lo. Thuthar lo soi le dawr um in tia. Biathar nai van chim pa ve men ka ti tawn i. An Bible an chiar pei lo re. Mah nih rel huam ṭung lo khan biathar chim an ka request lengmang. In oi muthil na ka hmang ṭhin a ten tia. Na thawngṭha chim hi mitku si ka hman lengmang ve ko to ka ti tawn i. Kan rawngbawlpui pakhat hi. Thawngṭha kan chim hawi pakhat hi. An ko khan ah pawh deacon atan an duh deuh tawn. An Khrihfabu zong Khrihfa upa ah an duh ngaimi si. Mahse Remmawi nih mi rawn phone a. Sihmanhsehlaw Remmawi han ka chon i. Zu kha lo rui le ni. Zu ka manam lengmang. Rak si ai. An inn ah haw ngam lo va. An inn ah ṭin ngam ti lo. A office ah lo rui a. An office ah cun rak ri i. A mak zia cu maw. Khuaruahhar si ngaimi cu. A rui em em lai pawh khan. A ri cuahmah lio zong ah cun. Ka thusawi kha soi chawng char char kho. Ka thawngṭha chimmi hi ti a chim chin thiam kho tuk. Rui deuh cung khan. Ri buin mu. Cu te ka hriat cian cu. Cu lio ka lungpiang mi cu. Ka thusawi cu a ngaithla tam. Ka thawngṭha chim cu tampi a ngai ve ko ti ka theih. Ama Bible a thiar ngai lo. Asinain a Bible rel bal lo ti ka fiang. Ka thusawi in ngaithlak chuan. Ka thawngṭha chim nan ngaih ahcun. Tungkar kan crusade ah pawh khan. Tuzar crusade zong ah hin. In hlawk ang. Nan hlawk ko lai ti ka zumh mi. Ṭha in tiang. A ṭha zong nan ti fawn ko lai. Sihmanhsehlaw i Bible i chiar chuan. Sihmanhsehlaw nangmah theng dih. I Bible i chiar ah nung tawh rengreng cu. Na Bible na rel i nung cangmi cu. I dam chung in i theihnghilh tawh lo. Na nun chung na philh ti lai lo. Nangmah a thlak ngei ngei ang che. Nangmah nun kha an thlen bak lai. Hallelujah. Amen. Ka soi nawn leng. Ka. Ka nol rih lai. Ka thusawi i ngaihthlak chuan. Ka bia thawr chim na ngaih a si ahcun. A ṭha i ti ngai hlawk ang. Nan i hlawkpi lai, nan ṭhatpi lai ti ka zumh. Mahse i Bible i siar a. Asinain nangmah theng nih na rel ahcun. Ron nung ve thung cu. Na chung i nung ding cun. I dam chung in i theihngilh tawh lo anga. Cu a nungmi cu na philh ti lai lo. Nangmah a change ngei ngei ang che. Na nun an thlen bak fawn lai. Read your Bible. Na cathiang kha rel tuah. I Bible chhiar rawh. Na Bible rel tuah. Ka thusawi ngaihthlak hlawt a chak tum lo tur. Ka chimmi lawng hi ngai in ṭhawn tim hlah u. Nangmah Bible kha i chhiar a ngai. Nangmah theng nih khan rel ve ngat. Nangmah Bible kha i chhiar a ngai. Nangmah nih na rel a hau. A tawp nan ti han ka sawi ang. A donghnak bik i chim ka duhmi cu. Logos rema ka sawi a voin cu. Logos le rema kha nihin kan biatlang si kha mu. Pathian thu hi. Pathian bia hi. A ti rema thei ni. Nunter khawh si cu. Hei hi Korea kawhhran lian ber Paul Yonggi Cho a sawi ka hriat a. Hi Korea ram i Khrihfabu ngan bik a dirtu Paul Yonggi Cho chimmi a si. In hriang tiro Paul Yonggi Cho. Nan thei ko tiu. Khapa khan Methodist Pastor Norman Vincent Peale a chanchin a sawi a. Khapa nih khan Methodist Khrihfabu Pastor Norman Vincent Peale. Vincent Peale kong a chim. Cu Norman Vincent Peale a church ah chuan hmeithai chungkua hin um a. Cu Norman Vincent Peale Khrihfabu ah cun nuhmei pakhat a um i A nu ina a naupan lai tanga hrilh thin dan chuan. A nu nih a hmet lio i chim tawnmi cu. Buaina um chuan. Harnak na ton tikah. Tlan che mai rawh. Tli ko, zamtak ko ti ka si. Chantui nei ve lo kha. Khamtu pei na ngeih lo cu, bawmtu ngei lo cu ta. Cu tiang cun a nu in a hrilh thin ani. Cu bantuk phun lawng te a nu nih chim tawn. Cucu amah khan a ṭhang a ṭhan len pui. Cucu a ṭhanpi tikah. A hmelma nih a hriat cu. Ral a ral le ruahmi cu. A hlau em em vek. A ṭih dih hna i. Amah cu lekha thiam lutuk a nia. Amah cu cathiam taktak khi si. An state ah pawh thiam ber nih na la. An ram zong ah hin cathiam nih a lar bakmi minthangmi si. Na dil ta. Rian a sok i. Written exam ah cun. Rel a ṭial ṭialnak exam ah cun. Pakhatnak ni seh. Pakhatnak a ṭial ṭial ca hmuh dih. Sihmanhsehlaw. Sihmanhseh. Face to face interview ah hin. Hmaiton i interview ah cun. A huphur a. A ngaih lah tuk i. Tichuan in engmah soi thei lo zel a. Cun a thir i zeihmanh chim kho ti lo. Eng hna mah hmu thei lo ani. Cu tikah cun rian a sokmi a hmu bal lo. A mang an em avang chuan. A vansan tik tukah. An pastor cu va hrilh. An pastor cu va chim tik i. An pastor in cu thu hriat chuan. An pastor nih a thawh tikah a thawh i. Har lo lutuk a ti. Ah har lo har lo a ti. Pathian thu kan ti rema ngai ni chu ti a. Pathian bia kan timi kha nunter a hau bia ruangah a si. Poimaw ni aw. Hihi biapi tukmi si. Apply nghal theih tur thil a nia. Cucu a tak i hman khawhmi phun a si. Kha Bethesda dil kha a phone chuan. Kha Bethesda tidil kha ai hninh tikah. Eng anga dam lo pawn lu chuan an dam. Zeitluk a zawmi zong an dam ko. A dik tiro. A dik tu. Vantirhko in ron ti phone thin. Vancungmi nih a hninh saih tikah. New Testament ah chuan. Biakam thar ah cun. Vantirhko ni tawh lovin. Vancungmi si ti lovin. Ringtu te hian. Zumtu hna nih. Pathian thu kan ti rema thei. Cu Bawipa bia logos cu kan nunter khawh. Kan ti fawn thei. Kan hninhsaih khawh. I mamawh cu. Cucu na herhmi cu si. Pathian thu i hriat tawh kha. Pathian bia na theih cangmi kha. Ti rema ngai ni. Nunter hau ti hi si. Ka thu awi rawh ti a. Ka bia zul u ngai u ti. Philippi bungli cang 13. Philippi dal li 13 ah. I can do all things through Christ who strengthened me. Ṭhawnnak a ka ṭhawntertu ka Bawipa Khrih thawngin zeizong ka tuah khawh a ti. I can do all things through Christ who strengthened me. Ṭhawnnak a ka petu Khrih Jesuh thawngin zeizong ka tuah khawh dih a ti Paul nih. Soi char char rawh ti. Kha bia kha chim peng chim thluahmah ti. Soi char char rawh. Na ka nih chim peng seh. Voi thum chi chaw lang. Voi thum lawng ni din lai. I choi lai. Na rawl lio zongah. I in bual lai. Na kholh lio zongah. I muthilh lai. Na i lio zongah. Cumi ni lo chuan. Cuti si lo ahcun. I can do all things through Christ who strengthened me. Ti char char rawh a ti a. Jesuh Khrih ṭhawnnak ka petu thawngin zeizong ka tuah khawh ti hi chim chih peng ko. Logos i ti rema dawn. Cuticun cu bia fang ṭialmi cu nunnak ah ai cang lai, a nunter lai. A haw motor in drive lai chuan. Cun motor in a kir pah cun. I can do all things through Christ who Cu strengthens bia me. cu heh lampi thluang thluang nih chim chih peng i cu nu nih cun. I can do all things through Christ who strengthens me. Ṭhawnnak ka petu Khrih Jesuh thawngin zong ka tuah khawh ti ti ka chim peng i. Ina anu ne hmu point. Ini anu han hmu tik zongah. Point pastor i va hmu em tia. Nihin pastor na va hmu maw ti. I can do all things through Christ who strengthens me. Ale na zongah cu bia ṭhiamṭhiam za leh ko. Engmaw enge min hrilh a ti pawn anu nih zeidah ka zeidah na ka chim ti a ti zongah khan. I can do all kha bia ṭhiamṭhiam khan he tiah kha bia fang ka chim peng. A taktak a soi char char. Cucu bia ngai dawh si cu. Chaw ei chaw ei to ro ti khan. Rawl ei cang ti zongah. Ka nu ka be thei chia che. Ka nu kan chim. Pastor in sei char char ro min ti a. A ruang cu kan pastor nih pei chim peng a ka ti cu. Anu cu pastor thu cu dik ang a ti a. Anu nih cun pastor bia si caah a zum. Bedroom ah va sei char char ro. Resume zongah chim ko a ka ti. I thian ten kal pon ka lo dang. Na hawi le si zongah chim ko. Amu thil ma cu I can do all things. Ai taktak hla, ai taktak hla na cu kha be ka chim peng. Sei char char. Chim thluah, chim thluah, chim thluah. Atu ka chu interview nei le ta. A thaizing ah cu interview kal ṭhan i phi ṭhan i. Zing an tho chia chu. Zing hong thawh bak cun. I can do all things through Christ who strengthen me ti a rema ta ni chu. A ka ṭhawntertu Khrih thawng in zeizong ka tuah khawh ti ni. Hallelujah. Amen. A rema ta ni chu. A hung nung i. Hallelujah. Amen. Amen. I ka ta thu chuak tur chu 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 ni. Na kai a chuak hnga mi bia cu kha kha si. Pathian thu kan soi tam hian. Pathian bia a tam kho chung tam kan chim tikah. A rima thin. A hung nung tawn si te. Cu cun thil a ti thei thin. Cu nih pei ṭhawnnak a neih cu. Kan Mizo pastor ka ngaihsan tak pakhat cu. Kan Mizo pastor ka ut pakhat pakhat um i. Tibet ah rong a bawl lai. Tibet i rianṭuan lio ah. Sakor cung atang a tla a. Rangkeng cung na tla si. A kong a che vek ani. A khel a pelh i. Cun hna pastor hna thok thei to lo a. Rian zong ṭuan kho ti lo, thawngṭha chim kho ti lo. A damdawi ei na ti dam thei lo ani. A si ei mi nih a dam kho ti lo. Khawvel damdawi ka bansan a ti a. Cucaah cun vawlei si ai vialte ka hlonh dih ti. Zing damdawi ei hun ah te. Zing i si ei caan hong phak tikah. Chun damdawi ei hun ah te. Chun hong phak tikah. Zan damdawi ei hun ah te. Zan i caan phak tikah. Bible caang hi a dah cio a. Bible caang kha chia dih hna. Cucu a soi chin. Cucu a si ei caan hong phak tempo ah khan chim peng. Khan a soi chin. Si ei ai ah sidin ai ah khan Bible caang khan chim. Choi kham ah khan Bible caang a soi a. Ei khim zong ah Bible caang ka chim i. Lunch zawh khan Bible caang a soi a. Lunch ei khawh zong ah chim i. Dinner zawh Bible caang a soi a. Zanriah ei zawh khim zong ah chim ṭhan. Isua vok na vual ah chuan. Jesuh Khrih an tuknak fual hiam ka dam cang. Logos a hriat kha. Logos bia ṭialmi kha. A kum chuang. Kum a kum kum bak in. Nitin a soi tak ah Nifatin a chim peng tikah. A ron rima ta. A hong nung ciammam i. Bethesda dil a phone ang khan a ron phone ta. Bethesda dil kha ai hnin tikah cun. A na chu a dam ta. Mizaw an dam ton man tuk. Hallelujah. A dam. Amen. A then chun a hming in khe mai thei. Mi thiam nih cun an neng men lai. A si men hna lai. Major Doctor S.T. Dulan ti kha ni a. Major Doctor S.T. Dula timi. S.T. Dula. S.T. Dula. Salvation Army ah cun hotu pa ber ani. Salvation Khrihfabu ah cun a ngan bik si, an liang an lu bik si. Unau tu read your Bible. U le nau hna nan Bible te kha rel ko u. A tir ah cun a ngaih nom lo. A hram thok ah cun a har ko lai. Mahse i Pathian thu kha. Sihmanhseh na Bible te kha. Bethesda dil angin. Bethesda ti bantuk khan. I phone thei. Na hnin la cu te, na rel lai na hnin la cu te. I ka thu chuak kha. Na ka chuak mi kha. Pathian thu ni hrin ro seh. Bawipa bia si peng seh. Pathian thu ni hrin ro seh. Bawipa bia lawng a chim peng ko. A hun lo ah po. A caan a si lo. Pathian thu soi seh lang seh. Chim chi ko. Hallelujah. Amen. I kalna piang a soi ang seh. Na kalnak kip ah chim ko. I mit chuahsan si seh. Na mit zong nih kal tak hlah, ṭhial tak hlah seh. I mit ei en tam lo chuan. Na mit nih a zoh tam lo ahcun. I soi ngot thei lo. Na chim kho fawn lai lo. Cu vang cu i mit in en tam la. Cucaah na mit in zoh. Cu soi ngai thlar ngot lo la. A ngaih lawng hi i rin hlah. Keu la. Nangmah theng nih keu law. I Bible kha expert la. Thei law, thiam dih law, hngal dih law. Khoi lai cang po sei se hrefek la. Khoi ka cang zong kha chim na seh hngal dih law. I Bible kha hnok hle se. Na Bible kha hnawm dih ko seh. Lalpa na thaw nangmah thleng dawn ani. Cu tikah cun Bawipa ṭhawnnak a lang lai. So nangmah Pathian thu tam ani chuan. Na chung i Bawipa bia tampi na khon ahcun. A bawm i nia. A bawm na si i. Tichuan Pathian na thaw lo lang zel dawn ani. Cun Pathian ṭhawnnak na hmu thaw. Hallelujah. Amen. A bawm ah Pathian thu dah ṭhin ang che. Na bawm chungah khan Bawipa bia kha tampi khong ko. Keimah nih Pathian thu om tam chuan. Kan chung i Bawipa bia kan khon tam tikah. Dawt a soi thei lo a. Lih chim awk ṭha ti lo. Mi a soi chiat thei lo. Mi thangchiat khawh si ti lo. Pathian thu chauh kan soi ṭhin a. Bawipa bia dah ti lo cu chim ding ngei ti lai lo. Hallelujah. Amen. Amen. Cu vang cun read your Bible ti hi. Cucaah na Cathiang kha rel ko. In bula tun tum rong kan bawl a. Nan sin i Bawipa thawngṭha kan chim tuten kan chim tikah hin. Thu soi nu hnun ber ni rawh seh. Nihin i ka chim donghnak bik si ko seh. Ka Bible kal tlang a chak ni lovin. Ka Bible relmi hmang in ṭhawngmi si loin. Pastor pa te Bible kal tlang cho chak Kan ni lovin. saya te Bible relmi ruang a ṭhawngmi men si loin. I ho hun ah. Na ṭin tikah. Nitin. Nifatin. I dawhkan ah Bible keu la. Na cabuai cungah Bible kha rel law. Chiar ṭhin ang che. Rel tawn tuah. Logos rawh seh. Na relmi logos kha tampin khong tuah. Lalpa na duh hun ah ti rema dawn ani. Cucu Bawipa nih a herh tik paoh ah a nunter dingmi Cu si. nun cu i neih chuan. Cu nun na ngeih si ahcun. Tu man an hne ngai lo bang che. Ahohmanh an in tei te lai lo. Read your Bible. Na cathiang kha rel ko. Read your Bible. Rel ko. Lalpan malsawm cheu rawh seh. Bawipa na suan pe hna seh. Amen.